RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta estrés rehe. Rerekóramo estrés, ehechakuaa mba'e rehepa oiko ha ejerure Ñandejárape tanepytyvõ. Ñandejára oipota rejesalva, oñangarekose nderehe reimeháicha. Jesús ome'ẽse ndéve py'aguapy regueropu'aka hag̃ua pe estrés térã jehasa asy reguerekóva nde rekovépe. Jesús heta ikane'õ kuri oikóramo guare ko yvy ape ári. Jesús he'i kuri idisipulokuérape, Pehasa asýta ko yvy ape ári, pejerovia cherehe. Péicha he'i Juan 16:33-pe. Jesucristo oúkuri yvágui ko yvy ape ári, ñanderayhúgui omano hag̃ua kurusúre, upépe ohepyme'ẽmba ñe'ẽ angaipa rehe. Ejeroviáramo Jesús rehe, ha'e ome'ẽta ndéve salvación avei omoĩta nde pype py'aguapy. Nemandu'áke Ñandejára ikatuha nepytyvõ, ikatu oipuru nde jehasa asy ojapokuaa chugui mba'e iporãva nde rekovépe. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.